Kuv yuav kom kuv txiv rov qab los tshuab ib zaj qeej tso rau hauv kuv tus YouTube lawm. Tsuas yog yus txiv, yus txiv thiaj li hlub yus thiab yus txiv thiaj pab txhua yam rau yus os. Es kuv txiv yuav tshuab ib zaj qeej rau kuv dua na. Hais os phoj. Kuv tus me ntxawm, nws tab taij kom kuv tshuab zaj qeej tab sis kuv txhais tes mob mob, tseem tshuav ua tau hauj lwm pom tsis tau qeej zoo thiab. Kuv mas yeej ua txiv qeej laus laus nkoos li no thiab, tab sis kuv piav li txoj kab li kev cai os, Saub hais tso tseg, zaj qeej ces yuav hais raws li ntawd mus ntag os. Hais tias Nkauj Qeej kom yuav nug nraug nruas hais tias kom nrov tau niam peb hnub niam peb hmo txog tav no es kom mag pib tsawg caum qws os. Nraug nruas hais tias kuv nrov tau niam peb hnub niam peb hmo txog tav no, kuv mag 360 qws, muaj ib qws ces nrov dug dug daws nyob mus dum ntxheb li nrov muaj pag qas vawm xa tau txiam mob tub tuag no, ces tus ntsuj yuav los lawm niam dab tuag teb no. Saub, yog ib nqe os. Ces tus nraug nruas ho nug Nkauj Qeej tias Nkauj Qeej kom nrov tau niam peb hnub niam peb hmo txog tav no kom mag pib tsawg caum ntiv os. Ces tus Nkauj Qeej no hais tias kuv nrov tau niam peb hnub niam peb hmo txog tav no, kuv mag 360 ntiv, muaj ib nti no ces nrov dug dug daws nyob mus dum nta es li nrov muaj pag qas vawm xa tau txiam mob tub tuag, ces tus ntsuj yuav los lawm niam dab tuag nra no. Yog ib nqe os, ces yuav muab xaus mas tias saub laus no ntag. Yuav muab hais li zaj lus mas tias paj mos saus saub no na, tab sis tsis hais li ntawd, hais lub ntsiab xwb, hais rau nej paub no. Saub txoj lus thiab, nws tshooj qhov no ntawd ces nws yuav hais ntxiv no tias Nkauj Qeej nrov muaj pag xa, xa tau txiam mob tub tuag, ces tus ntsuj yuav los lawm niam dab tuag nra, ntsuj mas fuab xyw ces yuav mus nyob li rawv tej npoo ntxa. Nws ua nchaiv tus toog tos nws tub nws kiv nws txij nws nkawm, ua mov nplej liag nplaum siab zom zis xub lub ntab li tuam tos tau nws tus ntsuj mas fuab xyw, ntsuj duab ntsuj plig rov los daws lub kauj vab los yog saub laus no thiab. Mas nim no nws ho rov qab nug rau tus nraug nruas tias nraug nruas kom nrov muaj pag vawm xa, tub nruas no nrov muaj pag vawm com, nrov dug dug daws txog tej zaj daws, nws nrov muaj pag qas vawm xa tau txiam mob tub tuag, ces tus ntsuj los lawm niam dab tuag nra, nws yuav los mus cuag nws yawm, nws mus ces nws mus ua nchaiv tus toog nyob rawv tej npoo ntxa es tos xab niam lwm xyoo, nws tub nws kiv nws txij nws nkawm, nws nees nws tsav ua mov nplej liag nplaum siab zom zis xwb lub nte li tuam tos tau nws tus ntsuj mas fuab xyw, ntsuj duab ntsuj plig rov los mus daws lub kaum le, nws thiaj li zoo plig plho ua kab npauj kab xi es yuav quaj xib li lawm rov los lawm ntiaj teb no mog. No mas yog Saub txoj lus xwb, Saub hiv khoo rab qeej thiab lub nruas no ntag. Ces kuv txiv hais tag ces kuv txiv yuav tshuab na. Tshuab tab sis kuv thov txim kuv txhais tes tsis zoo tsis tshua meej tsis tshua hu lam mloog. Kuv tus ntiv tes no tsis rhuav tau lub qhov qeej ces yuav tsis rhuav meej tsis zoo nkauj li thaum tus txiv qeej laus laus lauj. Ces kuv tsis tshuab los yug pom xyoo 1936 lub 8 hli ntuj, ces kuv niam yug kuv lawm nram ciam teb Nyab Laj, lawv lub teb chaws Naj Koos, Hav Yim Cua no thiab na. Tham kuv kuj muaj hnub nyoog ntev thiab, kuv laus laus ces kuv piav tsis paub, saib raws li hauv phau xam nus khua ces muaj 89 xyoos, yuav los muaj 90 rau xyoo no na. Zoo na, kuv yuav yees kuv txiv li no rau nej saib thiab. Yuav yees kuv txiv ib lub tsev no rau nej saib os. Kuv txiv lawv tseem nyob txom txom nyem zoo no tab sis li no los yog yus niam yus txiv lawv lub vaj lub tsev na. Kuv txiv lub tsev ces zoo li no na. Kuv txiv kuj los nyob no ces kuj yuav tau av ntau ntau kawg li thiab. Muaj av ntau ntau tej no dav fo li no mus rau puag tom tej no li lawm na. Es no qhia li ntawd rau nej paub, cov me phooj ywg.